Сынтәа амш цәгьақәа аныҟаз амацәыс асит Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭа аҟны иҳараку афымцамч здызкылоз амыруга. Уи иахҟьаны иара бжьысит иузеиҭашьақәмыргыло. Убри аахыс ибжьысыз амыруга ықәганы, аҿыц ахьдыргылоз аҭыԥ архиара иаҿын. 29 числа был сдан в эксплуатацию трансформатор, который был привезён с Гальского района, который он там находился в резерве. Мощность данного трансформатора 125 мегаватт. Его мощность превышает в два раза больше, чем тот трансформатор, который вышел из строя. Если бы этот трансформатор не был бы привезён на подстанцию Бзыбь, то Гагрский район, Пицунда, Алахадзы и Гудаутский район приходилось бы зимой ограничивать. Но с тем, что установили этот трансформатор, вопрос ограничения уже отпадает. Иҳараку афымцамч здызкыло, анаҩс еихызшо амыруга Галынтәи Бзыԥҭаҟа аагара имариаз усӡамызт. Самое сложное было это перевозка, установка, потому что все навесные элементы собираются здесь на месте на подстанции. Плюс заливка масла, особая технология, там заливается более 60 тонн масла. Иазгәаҭатәуп Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭаҿы имҩаԥыргоз аусурақәа зегь шынарыгӡоз ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Уажәы, ҳазҭоу амза нҵәаанӡа, Урыстәылантәи иааргоит афымцеихшарҭа амыруга ҿыц. Уи аибыҭара иадхалоит ҩымз инарыцны. Иара анықәдыргылалак, Галынтә иааргаз амыруга ашьҭахьҟа идырхынҳәуеит. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.